Chant deuxième. Séduction. Souvent, parmi les monts qui dominent la terre, s'ouvre un puits naturel, profond et solitaire. L'eau qui tombe du ciel s'y garde, obscur miroir, où dans le jour on voit les étoiles du soir. Là, quand la villageoise a, sous la corde agile, de l'urne au fond des eaux plongée la frêle argile, elle y demeure oisive, et contemple longtemps ce magique tableau des astres éclatants, qui semble orner son front, dans l'ombre souterraine, d'un bandeau qu'enviraient les cheveux d'une reine. Telle, au fond du chaos qu'observaient ses beaux yeux, la Vierge, en se penchant, croyait voir d'autres cieux. Ses regards, éblouis par les soleils sans nombre, n'apercevaient d'abord qu'un abîme et que l'ombre. Mais elle y vit bientôt des feux errants et bleus, tels que des froids marais, les éclairs onduleux. Ils fuyaient, revenaient, puis s'échappaient encore. Chaque étoile semblait poursuivre un météore. Et l'ange, en souriant au spectacle étranger, suivait des yeux leur vol circulaire et léger. Bientôt, il lui sembla qu'une pure harmonie sortait de chaque flamme à l'autre flamme unie. Tel est le choc plaintif et le son vague et clair des cristaux suspendus au passage de l'air, pour que dans son palais la jeune italienne s'endorme en écoutant la harpe éolienne. Ce bruit lointain devint un chant surnaturel qui parut s'approcher de la fille du ciel. Et ces feux réunis furent comme l'aurore d'un jour inespéré qui semblait près d'éclore. À sa lueur de rose, un nuage embaumé montait en long détour dans un ciel enflammé. Puis lentement forma sa couche d'ambroisie, pareille à ces divans où dort la molle Asie. Là, comme un ange assis, jeune, triste et charmant, une forme céleste apparut vaguement. Quelquefois, un enfant de la Clyde écumeuse, en bondissant parcourt sa montagne brumeuse, et chasse un daim léger que son corps étonna. Des glaciers de l'Arvan au brouillard du Cronat franchit les rocs mousseux, dans les gouffres s'élance, pour passer le torrent aux arbres se balance, tombe avec un pied sûr et s'ouvre des chemins jusqu'à la neige encore vierge de pas humains. Mais bientôt, s'égarant au milieu des nuages, il cherche les sentiers voilés par les orages. Là, sous un arc-en-ciel qui couronne les eaux, s'il a vu dans la nue et ses vagues réseaux passer le plaid léger d'une écossaise errante, et s'il entend sa voix dans les échos mourantes, il s'arrête enchanté, car il croit que ses yeux viennent d'apercevoir la sœur de ses aïeux, qui va faire frémir, ombre encore amoureuse, sous ses doigts transparents, la harpe vaporeuse. Il cherche alors comment Ossian la nomma, et debout sur sa roche, appelle Évire commun. Non moins belle apparut, mais non moins incertaine, de l'ange ténébreux, la forme encore lointaine. Et des enchantements non moins délicieux de la Vierge céleste occupèrent les yeux. Comme un cygne endormi, qui seul, loin de la rive, livre son aile blanche à l'onde fugitive, le jeune homme inconnu mollement s'appuyait sur ce lit de vapeur qui sous ses bras fuyait. Sa robe était de pourpre, et flambante ou pâle, enchantait les regards des teintes de l'opale. Ses cheveux étaient noirs, mais pressés d'un bandeau. C'était une couronne, ou peut-être un fardeau. L'or en était vivant comme ces feux mystiques qui, tournoyant, brûlaient sur les trépieds antiques. Son aile était ployée, et sa faible couleur, de la brume des soirs, imitait la pâleur. Des diamants nombreux rayonnent avec grâce sur ses pieds délicats qu'un cercle d'or embrasse. Mollement entouré d'anneaux mystérieux, ses bras et tous ses doigts éblouissaient les yeux. Il agite sa main d'un sceptre d'or armé, comme un roi qui d'un mont voit passer son armée, et craignant que ses vœux ne s'accomplissent pas, d'un geste impatient accuse tous ses pas. Son front est inquiet, mais son regard s'abaisse, soit que sachant des yeux la force enchanteresse
ils ne veulent montrer d'abord que par degrés leurs rayons caressants encore mal assurés, soit qu'ils redoutent aussi l'involontaire flamme qui dans un seul regard révèle l'âme à l'âme. Tel que dans la forêt, le doux vent du matin commence ses soupirs par un bruit incertain qui réveille la terre et fait palpiter l'onde, et le vent lentement, sa voix douce et profonde, et prenant un accent triste comme un adieu, voici les mots qu'il dit à la fille de Dieu. D'où viens-tu, bel archange? Où vas-tu? Quelle voix suit ton aile d'argent qui dans l'air se déploie? Vas-tu te reposant au centre d'un soleil, guider l'ardent foyer de son cercle vermeil? Ou troublant les amants d'une crainte idéale, leur montrer dans la nuit l'aurore boréale? Partager la rosée au calice des fleurs, ou courber sur les monts l'écharpe aux 7 couleurs? Tes soins ne sont-ils pas de surveiller les âmes, et de parler le soir au cœur des jeunes femmes, de venir comme un rêve en leurs bras te poser, et de leur apporter un fils dans un baiser? Tels sont tes doux emplois, si du moins j'en veux croire ta beauté merveilleuse et tes rayons de gloire. Mais n'es-tu pas plutôt un ennemi naissant, qu'instruit à me haïr mon rival trop puissant? Ah, peut-être est-ce toi qui, m'offensant moi-même, conduira mes païens sous les eaux du baptême. Car toujours l'ennemi m'oppose triomphant le regard d'une vierge ou la voix d'un enfant. Je suis un exilé que tu cherchais peut-être, mais s'il est vrai, prends garde au Dieu jaloux ton maître. C'est pour avoir aimé, c'est pour avoir sauvé, que je suis malheureux, que je suis réprouvé. Chaste beauté, viens-tu me combattre ou m'absoudre? Tu descends de ce ciel qui m'envoya la foudre, mais si douce à mes yeux que je ne sais pourquoi, tu viens aussi d'en haut, bel ange, contre moi. Ainsi l'esprit parlait. À sa voix caressante, prestige préparé contre une âme innocente, à ses douces lueurs, au magique appareil de cet ange si doux, à ses frères pareils, l'habitante des cieux, de son aile voilée, montait en reculant sur sa route étoilée, comme on voit la baigneuse au milieu des roseaux fuir un jeune nageur qu'elle a vu sous les eaux. Mais en vain ses 2 pieds s'éloignaient du nuage, autant que la colombe en 2 jours de voyage peut s'éloigner d'Alep et de la blanche tour, d'où la sultane envoie une lettre d'amour. Sous l'éclair d'un regard, sa force fut brisée. Et dès qu'il vit ployer son aile maîtrisée, l'ennemi séducteur continua tout bas. Je suis celui qu'on aime et qu'on ne connaît pas. Sur l'homme, j'ai fondé mon empire de flamme. Dans les désirs du cœur, dans les rêves de l'âme, dans les liens des corps, attraits mystérieux, dans les trésors du sang, dans les regards des yeux. C'est moi qui fais parler l'épouse dans ses songes. La jeune fille heureuse apprend d'heureux mensonges. Je leur donne des nuits qui consolent des jours. Je suis le roi secret des secrètes amours. J'unis les cœurs. Je romps les chaînes rigoureuses, comme le papillon sur ses ailes poudreuses porte au gazon ému des peuplades de fleurs, et leur fait des amours sans péril et sans pleurs. J'ai pris au Créateur sa faible créature. Nous avons, malgré lui, partagé la nature. Je le laisse, orgueilleux des bruits du jour vermeil, cacher des astres d'or sous l'éclat d'un soleil. Moi j'ai l'ombre muette, et je donne à la terre la volupté des soirs et les biens du mystère. Es-tu venu, avec quelque ange des cieux, admirer de mes nuits le cours délicieux? As-tu vu leur trésor? Sais-tu quelle merveille des anges ténébreux accompagnent l'éveil? Sitôt que, balancé sous le pâle horizon, le soleil rougissant a quitté le gazon, innombrables esprits, nous volons dans les ombres, en secouant dans l'air nos chevelures sombres. L'odorante rosée, alors jusqu'au matin, pleut sur les orangers, les lilas et le thym. La nature, attentive aux lois de mon empire, m'accueille avec amour, m'écoute et me respire. Je redeviens son âme, et pour mes doux projets, du fond des éléments j'évoque mes sujets. Convives accoutumés de ma nocturne fête, chacun d'eux en chantant à s'y rendre s'apprête. Vers le ciel étoilé, dans l'orgueil de son vol, s'élance le premier l'élégant rossignol. Sa voix sonore, à l'onde, à la terre, à la nue, de mon heure chérie, annonce la venue.
Il vante mon approche aux pâles alisiers, il la redit encore aux humides rosiers. Héros harmonieux, partout il me proclame, tous les oiseaux de l'ombre ouvrent leurs yeux de flamme. Le vermisseau reluit, son front de diamant reflète auprès des fleurs les feux du firmament, et lutte de clarté avec le météore qui rôde sur les eaux comme une pâle aurore. Et l'étoile des marais que détache ma main tombe et trace dans l'air un lumineux chemin. Dédaignant le remords et sa triste chimère, si la Vierge a quitté la couche de sa mère, ses flambeaux naturels s'allument sous ses pas, et leur feu clair la guide et ne la trahit pas. Si sa lèvre s'altère et vient près du rivage, chercher comme une coupe un profond coquillage, l'eau soupire et bouillonne, et devant ses pieds nus, jette au bord sablonneux la conque de Vénus. Des esprits lui font voir de merveilleuses choses sous des bosquets remplis de la senteur des roses. Elle aperçoit sur l'herbe où leur main la conduit ces fleurs dont la beauté ne s'ouvre que la nuit, pour qui l'aube du jour sera aussi cruelle, et dont le sein modeste a des amours comme elle. Le silence la suit, tout dort profondément. L'ombre écoute un mystère avec recueillement. Les vents des prés voisins apportent l'ambroisie sur la couche des bois que l'amant a choisie. Bientôt, de jeunes voix murmurent des propos qui des bocages sourds animent le repos. Au fond de l'orme épais dont l'abri les accueille, l'oiseau réveillé chante et bruit sous la feuille. L'hymne de volupté fait tressaillir les airs. Les arbres ont leur chant, les buissons leur concert. Et sur les bords d'une eau qui gémit et s'écoule, la colombe de nuit languissamment roucoule. La voilà sous tes yeux, l'œuvre du malfaiteur. Ce méchant qu'on accuse est un consolateur, qui pleure sur l'esclave et le dérobe au maître, le sauve par l'amour des chagrins de son être. Et dans le mal commun lui-même enseveli, lui donne un peu de charme et quelquefois l'oubli. 3 fois durant ces mots de l'archange naissante, la rougeur colora la joue adolescente. Et luttant par 3 fois contre un regard impur, une paupière d'or, voilà ses yeux d'azur.